Wyt ti'n mynd i'r dre heddiw? Odw, dwi'n cael coffi dyn ni am 11. Pam? Gai I lifta ti? Bydd cyfarfod â fi am 9:30 yn y coleg. Dwi eisiau siopa'n gyntaf, felly dwi eisiau gadael y tŷ tua 9:45, iawn? Iawn, bydd amser da fi ddarllen y papurau. O, wyt ti'n gallu mynd â Sioned I nofio heno? Faint o'r gloch? 5 o'r gloch. O beth am Siôn? Bydd gwers gitar da fe heno? Bydd am 4:45. Bydda i'n gallu mynd â fe a mynd i'r ddau i'r disgo yn yr ysgol erbyn 10 munud I 7. Disgo yn yr ysgol? Heno? Ie, I godi arian at blant mewn angen. Bydd yn gorffen am 7:30 wedi 8. Bydd dy fi amser I fynd I weld mam yn yr ysbyty cyn nôl y plant. Felly bydd pawb yn ôl yn y tŷ cyn 9 o'r gloch. Gobeithio wir. Mae'n ddiwrnod hir. Pam? Wel, mae Aled a Gerallt eisiau mi fynd i'r llew coch i'r cwiz heno. Maen nhw'n codi arian at blant mewn angen. Ie. Ydy'n bosib I ti nôl fi? Tua 11? Dy nôl di tua 11 ar ôl diwrnod mor brysur. Ti'n jocan.